Аилатәара аарту аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иазгәеиҭеит, Урыстәылантәи иаауа агуманитартә лашара ҳаԥсы шеивнагаз, аха уи иаанагаӡом ҳусура аанаҳкылоит ҳәа. Иҟаҳҵаша рацәоуп, еиҳаракгьы амаинингқәа ахьықәгылоу ԥшааны рықәгара аганахьала. Иара уи анаҩсгьы афымца лашара аиҷаҳара ахәҭоуп, мап анакәха, иаҳауагьы аанкылахар алшоит, иҳәеит Бганба. Необходимо усилить эту работу, тем более, что мы переток получаем гуманитарный, а не за счёт наших средств собственных, в том числе и с нарушителей. Поэтому я считаю, что каждая служба, которая работает в данном направлении, должна обязательно активизироваться. И это ещё и к тому, что мы должны усилить экономию для того, чтобы в марте тоже у нас был переток. Афымцамчи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба иҳәеит, Урыстәылантәи иаашьҭу афымца лашара заа ахархәара шазуз, иахьа инаҳхуа афымца лашара иҷыдоу ахылаԥшра аҭатәуп, мап анакәха, ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рышьҭахь ҩаԥхьа алашара арцәара алагалахар алшоит ҳәа азгәеиҭеит Нанба. Планируем получить 327 миллионов киловатт-часов. В случае, если мы не сократим своё потребление, у нас закончится уже практически через полтора-два месяца. А нам нужно прожить первый квартал 25-го года. Сейчас по результатам, значит, данных по потреблению специалисты из Черноморэнерго проводят глубокий анализ. То есть до конца года мы посмотрим, как у нас идёт потребление. И в том числе, опираясь на точные метеорологические данные, которые нам будут предоставлены Ингургэсом, мы будем планировать и составлять так называемый энергетический баланс. Скорее всего, уже после наших основных праздников, так скажем, уже в новом году, нам придётся увеличить ВЕР. Вот на какое время и точно по какому графику мы будем уже информировать. Аштаб аусура иалагеижьҭеи амаинингқәа рыԥшааразы имҩаԥго аусурақәа ртәы дазааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут. Иахьа иахәҭоу аԥышәа ҳамоуп, иҟоуп амаруга ҿыцқәа, урҭ рхархәарыла аԥшаарақәа мҩаԥаагоит, иҳәеит Киут. Мы работаем по адресам конкретно, вот, пешие обходы там и всё остальное. То есть фактически себя ни в чём не ограничиваем. Если есть какая-либо маломальская информация, мы её дорабатываем. Работает горячая линия у нас, периодически поступают к нам сообщения. Люди, в конце концов, мы видим, что более активно начали участвовать в этом процессе, за что хотелось бы выразить отдельную благодарность тем людям, которые действительно обращают внимание. Это может быть одна, две, три машинки, но сам факт то, что люди начали в этом активное участие принимать. Если так мы дальше продолжим, я думаю, у нас будет хороший результат. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца нхамҩа иамоу ақәыӷәӷәара маҷк ишылаҟәыз, аха Урыстәылантәи афымца лашара ҳауеит ҳәа аппаратқәа рҿакра иалагар алшоит, уи ахылаԥшра ду аҭатәуп, иҳәеит Ҭемыр Џьынџьал. Да, сокращение есть, это и с погодой связано, и в то же время связано с тем, что многие перестали, да, работать эти машинки, но есть очень большие опасения, что сейчас как наладилось у нас с энергообеспечением, что люди потихоньку начнут включаться. Да. Увидят, что свет более или менее стабилен, предсказуем, и большая часть суток свет есть, мы предполагаем, что люди постепенно начнут включаться. Вот, и потому эту работу, конечно, надо продолжать. Продолжать надо усиленно. И должно быть у всех понимание сегодня, что до каждого дома мы должны дойти и максимально приложить все усилия, чтобы прекратить работу этих деятелей на сегодняшний день. Как вы до этого сказали, страдает всё, и население. Аштаб аилатәара иалахәыз ирҳәон амаинингқәа рыҿыхразы аусура шцо, аха уи шырӷәӷәатәу. Убри инаҷыдангьы дара аппаратқәа шьаҭанкыла уаҳа ухы иузамырхәо ишыԥҽтәу. Уи азы азинхьчаратә усбарҭақәа зықәныҟәо азакәан адкылара аҭахуп. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.